Karai Kasang gaw da, aput angun ai sak hkrung lam hpe ra sharawng ai n re da. Madu Yesu a wudang hpe hpai nna, shi a hpang hkan ai hpe she, Karai Kasang ra sharawng ai re ai. Yawng hkra hte, chyeju wunli hpring tsup ai jahpawt manap rai u ga, ya jahpawt kalang mi bai, jahpawt manap hpring hpram ahkying ten hta e, anhte Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na matu, lata san tawn da ai Chyum daw gaw, Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 10, daw kaji 10. Shanhte nkau mi put ngun nna jahten ai wa a lata e hten byat hkrum ma ai zawn, nanhte gaw put ngun hkum rai myit. Ndai Chyum daw hta mahta nna, nanhte gaw put ngun hkum rai myit, ngu ai ga baw npu hta e n-gun atsam jawm la ga, ngu na saw lajin mayu ai. Ya anhte ni jahpawt manap ahkying aten jau jau hpring hpram ahkying aten hta mungga n-gun atsam la ai, ndai mungga ni ngu ai gaw, anhte hpe e nhtoi nnan de hkawm sa wa ahkying aten hta, shinggyim masha ni a nature hpe e lu re dabaw daba wa gaw, Karai Kasang gaw chye ai majaw, ndai gaw e, Chyum mungga hta tsun da lam gaw hpa baw ta nga yang, nanhte gaw put ngun hkum rai myit. Nanhte put ngun hkum rai myit, ngu tsun ai shaloi, anhte shinggyim masha ni gaw, shinggyim masha re ai majaw, shani shagu sak hkrung lam hta e ndai, ndai, ndai sha rai nga majaw, kalang lang gaw jin ai, kalang lang gaw put ngun mayu ai myit masin ni anhte hta rawng ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, myihtoi Esaia laika daw kaba 43 hta e, nanhte nye a lam jin mat salik hka, tsun tawn da ai. Karai Kasang tsun da ai lam ni wa, dai ni anhte bai wa myit yu shaloi, ye, nanhte nye a lam jin mat salik hka, anhte wa aput angun na sak hkrung ai. Dai majaw, ndai Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra wa yu dat ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni a lam hpe e ndai kaw e sharin la hpa tsun tawn da ai. Ndai Israela amyu masha ni a lam hpe tsun da ai hta e, anhte gaw da ji woi ji wa ni hte rau sumwi npu e nga nna nawng hta ga rap wa ma ai, anhte yawng hkra gaw da, dai sumwi nawng hpe mung rap wa ai da, dai sumwi nawng hta e Mawshe kaw e baptisma hkam la ai lam mung re ai da, ngut ai hpang yawng gaw wenyi lusha pra pra, rap rap ra ra sha ai ni hkrai re ai da. Rai timung da, shanhte kaw hkan nang ai wenyi wa n bung hkat ai, shanhte kaw hkan nang ai wenyi gaw da, shanhte hpe e lunghkrung zawn shatai ya ai da, hta sha n-ga na da, shanhte hpe e Karai Kasang gaw lata la ai amyu re majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe e yawng hkra hte hpe rap rap ra ra rai nna, Hkanan mung de e, ga sadi mungdan de e, woi shang wa na matu galaw ai. Rai timung da, ndai hkrun lam kaw e, ndai hkrun lam kaw e, shanhte wa, shanhte a myit masin gaw, n kaja ai arai hpe myit marin ai, sumla nawku ai, shanhte a lata hte galaw la na, shanhte gawk sumla naw ai, ngu nang hpye ai amu galaw ai, ngut ai hpang, shanhte gaw Karai Kasang hte nhtan shai magam bungli ni yawng hkra hpe galaw ai, Karai Kasang hte rau woi hkawm nga timung, shanhte dai hku galaw ai. Dai majaw, myihtoi Esaia laika daw kaba 43, daw kaji 23 kaw na wa hti dat yu shaloi, Karai Kasang tsun ai, nang chyawm gaw da, nang tawt lai ai mara hte ngai hpe hki ba shangun nna da, na a yubak hte e ngai hpe lit shali ai mung nang rai nga ndai. Karai Kasang gaw myihtoi Esaia chyum mungga hta e sharin da. Dai ni anhte mahtang Karai Kasang hpang de e, Karai Kasang hpe lit shali ai, Karai Kasang hpe hki ba shangun ai ni anhte re ai. Jahpawt manap jau jau rawt ai hte, anhte ni ndai lam ni hpe myit sawn sumru nna, oh, ngai gade Karai Kasang hte e tsan gang, ngai shut ai mara ni a majaw, ngai Karai Kasang hte tsan gang na, ngai Karai Kasang hpe gade ram lit shali sai, Karai Kasang hpe gade lang hki ba shangun sai, ngu hpe anhte gaw myit sawn dum nna me e, nhtoi nnan hpe gawgap sa ra ai lam rai nga ai. Dai gaw e, ndai Israela amyu masha ni hpe a lam hta e naw tsun da lam gaw hpa baw ta nga yang, nkau mi gaw da dai Madu hpe chyam dinglik ai majaw, lapu e kawa nna sharun kau ai mung hkrum ai da, lani mi hta sha masha 2000 3,000 run mat ai ahkying ten mung nga ai da. Hpa majaw, Karai Kasang hpe chyam ai majaw, Karai Kasang n ra sharawng ai. Dai ni anhte mung, tinang a makam masham hte tinang gaw, Madu Yesu hpe hkye la Madu hku na hkap la kamsham nna me, baptisma hkam la sai ni yawng hkra re ai. Rai tim wa, dai makam masham hta tsap ai ni anhte langai hkrai wa n bung taw nga ai. Kadai mung kadai hkam la ai hte, kadai mung kadai hkam la ai mungga hpe hkrang shapraw ai wa, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hta n rai taw nga ai. Anhte a mungga hkrang shapraw ai lam wa, ningra taw nga ai lam hpe mu mada lu ai, gawng kya taw nga ai lam hpe mu mada lu ai. Anhte a myit kraw lawang hta rawng nga ai myit masin, n kaja ai arai hpe myit marin ai. Israela amyu masha ni zawn, mandan lakle sumla nawku mayu ai. Kaja wa ndai sumla nawku ai ngu gaw, myi hte mu lu ai arai hpe sha, ndai gawk ngu sumla hpe tsun ai sha n re, ja gumhpraw nawku ai, marin marit ai lam hpe nawku ai, lawhpa ai lam hpe nawku ai, ndai lam ni gaw sumla nawku ai lam hte maren sha re ai. Hpye ai amu galaw, n kaja ai magam bungli hta e shanang na galaw mat wa ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi na, sak hkrung na ngu hpe e, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai mungga madat la di pyi naw gaw, anhte ni shani ka-ang, shani na ahkying ten hta, kaja wa anhte a myit gaw, anhte a myit hta mahta nna, tse-i tse-ya anhte hkan chye ai ni, anhte ni re ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, Israela amyu masha ni hpe yu na sharin la lam hta e, nambat langai gaw, anhte yawng hkra gaw, dai mungga hpe rau jawm madat ai ni re ai. Dai makam masham hta baptisma hkam la nna, anhte gaw Karai Kasang a ga shaka, Karai Kasang a Kasha Madu Yesu a ga shaka lusha poi hta anhte yawng hkam la ni re ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni anhte yawng hkra re ai. Ndai makam masham hta anhte ni rau sha sa wa ni gaw, anhte a myit mang langai gaw, myit mang hkrum ra lam, anhte hkrang shapraw ra lam, hpa baw ta nga yang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap na matu re. Karai Kasang a mungdan ngu hpa baw ta? Karai Kasang a up hkang ai lam, Karai Kasang a hkawhkam re lam, Karai Kasang a daru magam hta e anhte ni hkawm sa na matu re ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn daw kaba 143, daw kaji 10 hta e hpa tsun da ta nga yang, nye a Karai Kasang, nang rai nga ndai majaw, na a myit hkan nang na, ngai hpe sharin ya e, na a mai kaja ai Wenyi gaw, ngwipyaw ai mung de ngai hpe woi wa u ga. Shakawn Kungdawn sara wa ndai gaw tsun da hte maren, anhte a sak hkrung lam hta mung, nye a Karai Kasang, nang rai nga ndai, ngu nna anhte ma tsun lu hkra, anhte a myit hpe e Yehowa Karai Kasang ra ai myit masin hkan nang lu hkra, anhte hpe sharin ya, Yehowa Karai Kasang sharin ya lam hpe hkam la nna, Yehowa Karai Kasang a mai kaja ai Wenyi gaw anhte hpe e ngwipyaw ai, ngu ai lam de woi wa lu hkra, anhte a myit masin chyinghka hpe hpaw ra ai. Shaloi gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e aput angun ai lam ni mung n nga na sai. Israela amyu masha ni aput angun ai lam law law hpe shanhte ni galaw mat wa majaw, ndai aput angun ai ni gaw Karai Kasang a ga sadi mungdan de n lu shang ai. Dai majaw, ndai myit da daman langai kaw hti ai gaw hpa baw ta nga, ka tawn da ai laika, ga si langai mi, Karai Kasang gaw da, aput angun ai sak hkrung lam hpe ra sharawng ai n re da. Madu Yesu a wudang hpe hpai nna, shi a hpang hkan ai hpe she Karai Kasang ra sharawng ai re ai da. Dai majaw, anhte langai hkrai gaw, shani shagu na sak hkrung lam a matu anhte ni n dum shami aput angun kau ai lam ni mung law law nga na re ai. N-gup re majaw, mai tsun ai myit ni re majaw, aput angun ai lam law law hte mai hpring ai ni re ai. Ndai aput angun ai lam gaw Karai Kasang n ra sharawng ai, ngu hpe anhte ni myit dum nna mi, dai ni anhte ni nhtoi nnan, Karai Kasang hpan da nhtoi nnan de hkawm sa wa ahkying hta, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta, Karai Kasang a myit ra ai lam hta e hkan nang hkan sa nna, anhte ndai aput angun ai ngu ai hpe e anhte ni shayawm kau na n galaw ai sha, mai kaja ai magam bungli hta dai Wenyi a ngwipyaw ai lam woi awn ai hkam la lu hkra, Karai Kasang a sharin ai lam hpe e myit kraw lawang hta hkam la nna, anhte a nhtoi nnan hta e sak hkrung hkawm sa wa ga. Nanhte gaw aput angun ai sak hkrung lam hta e n hkawm lu hkra, ndai mungga hpe e Karai Kasang gaw put ngun ai ngu ai hpe e n ra ai ngu hpe myit dum nna, nanhte gaw put ngun hkum rai myit, ngu ai mungga hte e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte a nhtoi nnan hta e shadum la nna, myit kaw e madat hkam la, shadum la nna, shani tup na sak hkrung lam hpe e Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan jahkung lu u ga, ngu na, ndai mungga hte e n-gun atsam jawm la lam rai sai law.